Yo tata lamuka, tongo etani ye, yo tata lamuka, tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo etani. Oh, elenge lamuka. Tongo etani. Ah, yo mama lamuka. Tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo ye. Oh, yo tata lamuka. Tongo etani. Ah, yo tata lamuka, tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo etani ye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka, tongo etani. Lamuka, lamuka, tata, mama, elenge mwasi, mobali, tongo etani, tongo etani. Nzambe asili kosalela biso ngolu ya komona lisusu tongo ya mokolo ya lelo oyo tozali mercredi 17 novembre 2021. Kana si nge lenda telama, nge ke telama, si ya kuvwanda, ou bien que nge ke na kati ya bus, nge ke na tula ba écouteurs ya nge, nge yina muntu ke na kwenda kisalu, tekela nge basika, kifulu nge ikele, mu ke lomba na nge beto kota ntete na lusambulu, tekila nge tatamana ba nzila ya nge. Ni na wana tozali kobanda liyangani ya tongo ya lelo na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Mosanto. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Son souvenir n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à jamais. Amen. Amen. Tokozwa nzembo na Nzambe numéro 90. 90, nzembo na Nzambe. Cantique nzembo na Nzambe numéro 90. Tika tokosanzola Nkolo na boboto be, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Akotanisaka mo mpo na bato awa se. Nzambi, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Nkolo akoliesaka biso na biloko. Nzambi, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Wana, wana pe totamboli, akobatelaka. Nzambi, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Kati, kati pe na pasi pe, ye atiki biso. Nzambi, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Boye, boye tokosanzola Nkolo na boboto. Nzambi, Nzambi e koumela, ngolu pe mawa na ye. Beto ke kusambila, beto ke vwanda na beto ke kusambila. Inki beto lenda kuzonza na nge Nzambi ya beto na bilokola yayi, na bantangu yayi, ina malembe malembe beto ke na kukwenda na kusukisa ntangu ya beto ya tusambulu, ina nge me kupesa na beto les 90 jours de prière intense, na zulu ya mongo yayi, bamisuka nyonso, bantangu nyonso, ni na kubwabana na nge Nzambi ya nlongo na nlongo. Ni kuna Tata beto Nzambi tambula nzitusu. Na nzela wana Masiya tozali kosenga nde bolimbisi, Parce que osili koyeba makanisi na biso, oyebi mabe na biso. Et donc, na tongo ya lelo, tika ete makila na Mwana Yesu Kristo esopana pour que esokola lingomba baya yo, e tozalisama pembe. Na nsima ya kosokola, tolingi ke Nzambe osunga biso, osunga biso, zala nde liboso. Na nsima ya kosokola biso na makila na Mwana Yesu Kristo, yo moko Nzambe oloba, ezala na nzela ya banzembo, ezala na nzela ya mabondeli, liloba na yo, nyonso oyo ekosalema na bisika oyo, epesa lokumu mpe masanzoli epai na yo. Na kombo na yo Nzambe na bomoi, tosili kobondela. Amen. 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 Batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi, mutindu lusambulu beto me kusala, na nzimbu beto me kuyimbila, beto ke na kutatamana kuzodisa ngizulu ya mbote na dibundu nyonso, mutindu bayina ke kuna na Eropa, bayina ke kuna na Asia, na Océanie, na Amerika, na Afrika mobimba, baoyo bazali na le Congo lokola, baoyo bazali kuna, ozala na Bouansa, ozala na Souanké, ozala na Pikounda, na Bétou, ozala bisika oyo ozali, nge vwanda kuna na Kinkala, na Boko, nge vwanda kuna na Dolisie, na Pointe-Noire. Et donc, bisika nyonso oyo bana Nzambe basangani na tongo ya lelo, tolobi lisusu mbote na bino. Mbote. Mbote lisusu e. Mbote. Bika twiza kweto mu. Yenge. Bika Tata Nzambi katu. Sakumunanga. Na katu. Sadilanga. Mutezo ki. Yokele. Vraiment Nzambe apambola pe asalela biso lolenge nde ye azali Nzambe na bomoi, azali Nzambe oyo atikaka bana na ye te. Tozala nde na kati ya kosepela, tozala nde na kati ya ko sepela. Yesu ndeko na bolingo, olingi ngai mingi, ngai mingi, yo okufelaki ngai, otalisi ngai nzela. Yemba aleluya. Ngai nalingi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Aleluya, ngai nalingi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Oh, yemba aleluya. Ngai nandimi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Aleluya, ngai nalingi Nkolo Yesu. Oh, aleluya na Yesu. Yesu mo malamu mingi. Opesaki ngai bomoi, ngai bomoi ekozala pe na seko. Oh, bomoi eko. Oh, yemba aleluya. Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Aleluya, ngai nalingi Nkolo Yesu. Aleluya na Yesu. Na Yesu e. Na Yesu e. E tokosenga na mama Longi, mama Sita Gavani akobondela liboso ete toyoka maloba na Nzambe. Beto zola kutonda nge, beto zola kusika nge, Yave Nzambi Mpungu Tulendo, samu ti nge me kupesa beto diaka kilumbu ya malumalu, nge me kupesa beto ngolo Yesu Kristo, bantangu nyonso, o Yave Nzambi nge ke na kupesa beto ngolo, samu ti beto kwiza kuwa luzolo ya nge. Ni kuna Yave Nzambi ntangu me kulunga, ina ti dibundu me kuvanda imeni na kuwa nge, Mfumu ti zonza ya nge, na kilokola ya Yave Nzambi, bika ti présence ya nge kutala na kati-kati na kifulu yayi. Samu ti Tata Nzambi, mambu ya nge bantangu nyonso ke na kupesa beto ngolo. Mambu ya nge Yesu Kristo ke na kusiamisa beto. Ni kuna Mfumu ti zonza. Samu ti beto me kuvanda imeni na kuwa ina nge me kukubika kati-kati na beto. O sakumuna mambu yayi longo. Samu ti nge kele Nzambi ya lusakumunu. Na nkumbu ya Yesu Kristo, beto me kuzonza mutindu ina. Amen. Amen. Beto ke kuyimbila babibuku tatu ya Yimbila mu kembisa Nzambi numéro 41. 41, Yimbila mu kembisa Nzambi. Samwa Bibila wena wa lulendo. Ka ulendi suka ko. Samu wau wayiza kwa bisinza. Ka ulendi suka ko. O Bibila. O Bibila. Bibila. O Bibila. Samwa Bibila wena wa lulendo, ka ulendi suka ko. Babingi bazolanga diatikisa wo, ka balendi nunga ko. Samu a Bibila wena wa mpulusu, ka ulendi suka ko. Oh, Bibila. Oh, Bibila. Bibila. Oh, Bibila. Samu a Bibila wena wa lulendo, ka ulendi suka ko. Samu a Bibila wena wa lulendo, ka ulendi suka ko. Ah, bankaka mpe beti wo vwezanga, ka ulendi suka ko. Bibila. Oh, Bibila. Bibila. Oh, Bibila. Samu a Bibila wena wa lulendo, ka ulendi suka ko. Ah, samu a Bibila Nzambi wavana wo, ka ulendi suka ko. Ah, bankaka mpe beti wo vwezanga, ka ulendi suka ko. Oh, Bibila, oh, oh, Bibila, Bibila, oh, oh, Bibila. Samu a Bibila wena wa lulendo, ka ulendi suka ko. Matondo mingi. Na Yiswe. Yangalale. Na Yiswe. Yangalale. Ni kuna na tilokola ya batata na bamama. Tozali na guide biblique te, tobimi na guide biblique. Et donc, maloba na Nzambe oyo esili kopesama na biso mokolo ya lelo, tozwi yango lokola tolobi na mokanda ya guide biblique te, mais tobimi na hors ya guide biblique. Deutéronome, Exode plutôt, Exode au chapitre 7, le verset 11 jusqu'au verset 12. Exode au chapitre 7, le verset 11 jusqu'au verset 12. Ina beto me kutala ya, beto ke kutanga na nkumbu ya Yesu. Kanda ya nzole ya Mose, kikapu ya 7, kibuku ya 11 te 12. Kanda ya nzole ya Mose, kikapu ya 7, kibuku ya 11 te 12. Exode chapitre 7, le verset 11 jusqu'au verset 12. Lokola tomoni yango, tika ete totanga na kombo na Yesu. Mais Pharaon appela des sages et des enchanteurs et les magiciens d'Égypte, et aussi furent autant par leur enchantement. Ils jetèrent tous leurs verges, et elles devinrent des serpents, et les verges d'Aaron engloutit leurs verges. Les verges d'Aaron engloutit leurs verges. Bénis ta parole, car tu es un Dieu qui nous bénit. Amen. Amen. Ina batata na bamama, itu ya diambu beto ke na yau na kulongoka na suka ya, me kutuba que il comptait sur les sages, les enchanteurs et les magiciens. Il comptait sur les sages, les enchanteurs et les magiciens. Celui qui comptait sur les sages, sur les enchanteurs et les magiciens, nani ina vanda kutula kiminu ya ya na babantu ya beto me kutuba, ba sages, ba enchanteurs, na ba magiciens. Nous connaissons ces légendes. Beto me kuzaba muntu ina na ntoto, ina na ntangu ina, bavanda kutala mutindu muntu ya kuzangama. Il fait partie des légendes que le monde a parlé, que le monde a regardé comme les gens ina beto lenda tuba haut classés na inza ya. Et donc, on nous parle ce matin de Pharaon. On nous parle de Pharaon. Na ntongo ya lelo, beto ke na kuzona to tozali koyekola to kolobela na ye oyo azalaki moto oyo bavanda koloba nde moto ya makasi, moto oyo bavanda kokima, moto oyo soki alobi, bato nyonso nde bazo trembler. Soki alobi, bato ba na bomo. Soki abimi na l'armée na ye, bato ba na bomo. Soki nde alobi, si yandi me zonza, babantu ke na kutekita. Et donc, ni Falao, ni Falao beto ke kuzonzila na suka ya. Batata na bamama, na mambu ya Nzambi beto me kutanga to na thème ya, beto ke kubakusa ina ba ke na kuzonzila beto. Ba enchanteurs, ce sont ceux, nous pouvons dire, ensorcelants, c'est-à-dire babantu ina ke na kusadila ti bamambu ya kindoki. Les ensorcelants, ni bayina beto ke na kuzonzila les enchanteurs. Et ba magiciens beto me zaba, les sages. Et donc, na kati ya cercle ya yandi, beto lenda tuba, yina vwandaka ni mbongi, yina vwandaka ni ngolo ya Pharaon, yina vwandaka ni bayina, c'est-à-dire Pharaon vandaka kusikidila. Et kilokola ya na suka ya, na kati ya manenga ya, nge nani nge ke na kusikidila? Inki kele na kati ya cercle ya nge? Nani yina nge me tula kivuvu? Ozali kotia elikya epai na nani? Eloko nini oyo yo otii elikya na yo? Eloko nini oyo ezali komema elikya na yo? Eloko nini oyo nde ofandisi na ndako na yo? Eloko nini oyo obombi na loketo na yo? Eloko nini oyo ozali komona nde oyo epesaka yo lobiko? Et donc, ye, il comptait sur ces gens-là. Il comptait sur ces personnes. Il comptait sur leur qualité. Il comptait sur leur enchantement. Yandi vwandaka nde kotia elikya na mwa bimpangule ya bawu, na bamambu ya bawu, na nyonso les choses occultes ya bawu. Ni yina yandi vwandaka kucompter. Beto lenda tuba que ni yina vwanda simba kimfumu, kimfumu ya Pharaon. Ni yina vwanda simba mutindu beto lenda tuba ngolo ya Pharaon. Mais batata na bamama, il y a un homme, c'est-à-dire qui est au-delà, qui est à la tête, yina ba lenda mesurer ntela ve, ya kele ni Tata Nzambi. On ne peut jamais mesurer l'Éternel de sa taille. Muntu mosi, yina ba vwandaka na maîtrise ve. Oui, il pouvait avoir la maîtrise sur Israël, mais il n'avait pas la maîtrise sur le Dieu d'Israël. Et donc là, beto me kuzaba ba surprise ina kwisaka na manima, batata na bamama. Yina Tata Nzambi kupesa ntumunu na Mose, na Aaron, na kwenda basisa dikanda ya yandi, yina vwandaka na kati ya kinanga pendant 430 ans, yina Israël vwanda kusouffrir. Mais Nzambi kufidisaka Mose, samu ti ba basika na kati ya kinanga, ba basika na kati ya kinanga. Et donc, yina ntangu yina Tata Nzambi me kufidisa Mose, yina Tata Nzambi me kufidisa Aaron. Et donc, Tata Nzambi ke, c'est-à-dire yina ba ke na kukwenda, Nzambi tubila bawu, si Pharaon me tombila beno kimangu, beno ke kuzwa nkawa ya beno, canne ya beno ke tula na ntoto, na ya ke kubaluka nyoka. Et donc, quand ils arrivaient aussi en face, c'est-à-dire devant Pharaon, Pharaon avait demandé un miracle pour qu'il puisse reconnaître que le Dieu d'Hébreux, c'était un Dieu vivant. Yina ntangu kaka oyo bakomaki, nde ntangu batiaki elembo oyo Nzambe alobaki na bango, batii oyo banzete balaki na yango, na nde na mabele, na nsima kuna yango ebaloli nyoka. Et donc na nsima kuna, Pharaon me bokila, me bokila mpe ba ya yandi, me bokila mutindu beto me kutanga ba sages, me bokila les enchanteurs, me bokila les magiciens, yandi me bokila bawu. E ntangu yina yandi me bokila bawu, bawu mpe me sala ba bimpangula ya bawu. E ba nyoka ya bawu mpe ya fioti fioti, ba me tula ba mikawa ya bawu. Ba nyoka ya bawu mpe me basika, ba nyoka ya bawu mpe me kubasika, me kutelama. Yina nyonso yina, batata na bamama. Non, mais pourquoi l'Éternel avait seulement choisi ce miracle? Non, nous pouvons dire en premier lieu, na kati ya yina diambu beto lenda tuba, que l'Éternel voulait les exposer à la honte. L'Éternel voulait exposer les magiciens d'Égypte à la honte. Il voulait exposer, c'est-à-dire les enchanteurs, les sages, et lui-même également, ce Pharaon, à la honte. Mu ke na tuba na nge bina ntangu me ke kulunga, ntangu na kati ya manenga yayi, ntangu na kati ya tusambulu. Non, l'Éternel va exposer, que ce soit les magiciens, il va exposer, que ce soit tes ennemis, il va exposer, que ce soit ces légendes de Pharaon, l'Éternel va l'exposer à la honte. L'Éternel va exposer bayina nyonso ke na kukwamisa babana ya yandi. Il va l'exposer, il va exposer cela à la honte, à la honte. Makambo ya nde ya soni, nde Nzambe akobimisa bango pwasa, pour que makambo bayoka soni, pour que bayoka soni. Et donc bango basali yango, bamonaki lokola bakoki égaler Nzambe. Ezali na moto te oyo akoki égaler Tata. Yeba yango na biloko na yo. Okoki égaler Nzambe te. Okoki kozala lokola Nzambe oyo akela likolo pe se. Et donc, eux, ils pensaient égaler l'Éternel, le Dieu des Hébreux. Et donc, ya ntete Nzambi zola tula ba, ku exposer ba, pour que bakota na kati ya soni. Et diambu ya zole beto lenda zonza kuna, yina ba me kusala ba bimpangulu ya ba, banyoka ya ba pe me basika. Il voulait, beto lenda tuba, c'est-à-dire, tula na kati ya itu ya Moïse na Aaron, c'est-à-dire semer un peu de la panique, semer un peu, c'est-à-dire des doutes dans la vision d'Aaron, dans la vision de Moïse. Parce que yina ba me kusala ba pe me sala ya. Et donc, si ce n'est pas la foi en Dieu, tu peux être déboussolé pour dire, eh, mais ya inki, mutindu concurrence bazola nata, pour semer de la panique na kati ya mayindu ya Moïse na Aaron. Et yina mutantu ke kusalaka, batata na bamama. Lui, il sème de la panique. Yandi ke kunataka mwa ba bimpangulu ya yandi samu na kusemer panique, samu na kusemer panique. Yandi ke nata mwa bimpangulu ya yandi. Akomema mwa makambo moko boye, pour que bino mitema ezala yiki yiki. Pour que bino bisika bozali, bozala traumatisés. Et donc, na kuna, na balobi na biso ba me tuba na beto que le serpent de Moïse, le serpent d'Aaron avait englouti les serpents des enchanteurs, les serpents des sages, les serpents des magiciens, c'est-à-dire ce serpent d'Aaron et de Moïse avait englouti, yandi kukangi, yandi kuminaka, beto lenda tuba, nde amelaki, nde azwaki ba serpent oyo nde ya bato nde tokoki koloba, nde ya ba Égyptiens wana, ya ba sages wana, nde anyataki yango, nde abomaka, amelaki, tokoki koloba nde aliaki yango na kolakisa. Et donc, na kolakisa nde message ezalaki nini na koloba na Pharaon que, c'est-à-dire, ntango ebele oyo ba envoûteke bana na Nzambe, ntango ebele oyo batelemelaki bana na Nzambe, mais oyo ekomaki nde ntango ya Tata, ekomaki ntango ya Tata. C'était un grand message oyo nde Tata Nzambe avanda kopesa na Pharaon, na koloba que ntango ezali ya nga Nzambe, ntango ezali ya ngai Tata. Et donc, ntango ebele oyo ko envoûter bana na Nzambe. Et donc, ntango ebele oyo pe tokoti na kati ya vie, oyo ba envoûter, oyo batungisi. Mais oyo ezali ntango na Nzambe, ezali ntango na Nzambe, ma sœur. Ezali ntango na Nzambe, mon frère. Et quel que soit ce qu'ils avaient fait dans ta vie, mais aujourd'hui tu dois croire, c'est le temps de Dieu, c'est le temps de Dieu, c'est le temps de Dieu. Et donc, nde ye abomi nde banyoka wana, na kolakisa bango que ntango ezali ya ngai, ntango ezali. Et donc, pe nalingi naloba na yo, pendant combien de temps qu'ils ont freiné ta vie? Pendant combien de temps? Non, les astrologues, nous pouvons dire les ennemis, nous pouvons dire les enchanteurs. Pendant combien de temps qu'ils ont envoûté ta vie? Mais na kati ya mabondeli oyo, na kati ya milulu oyo, yeba yango que ezali Nzambe ya ntango na Nzambe ekoki. Nge bakusa ya que ya me kuma ntango ya Tata Nzambe, me kuma ntango ya Tata. Me kuma ntango ya Tata Nzambe. Me kuma ntango ya Tata Nzambe. Et donc, pour l'amour que l'Éternel avait pour Israël, il ne pouvait pas laisser que bantango nyonso dikanda yandi kuvwanda kaka, c'est-à-dire, badiatikisaka ya bantango nyonso. Et donc, c'est le message qu'il donnait à Pharaon pour dire que le pouvoir que tu exerçais sur ce peuple, mais aujourd'hui, ton pouvoir a pris fin. Aujourd'hui, na nyonso kimfumu ya nge ke vwanda na lulendo diaka ve, ke vwanda na lulendo diaka. Et donc, mu zola tuba na nge, il y a 9 jours yina ba lenda sakana, mais il y a le 10e jour qui est pour l'Éternel. Et donc, yina nyonso ba me salaka, mais ntangu yayi mu zola tuba me vutukila, mu ke na zonza na nge, mpangi, tata, mama, ya me kuma ntangu ya Nzambi, ya me kuma ntangu ya Nzambi. Yina banyoka nyonso yina ba me temisaka na kati ya bimpangula ya bawu. Yina ba bimpangula nyonso yina ba ke na kwenda sala. Nyonso oyo bakoki kosala na ntango oyo ekozala nul et sans effet. Koyoka lisusu bomo. Koyoka lisusu bomo. Oyo nyonso ya panique ba vanda ko semer, nyonso ekozala nul et sans effet. C'est le message que l'Éternel avait donné ce jour-là à Pharaon pour dire que quel que soit ce que tu as fait, mais maintenant tu ne feras plus du mal à mon peuple. Maintenant tu ne feras plus du mal à mon peuple. Et donc, ba tata na ba mama, sachez-le que na makedika, le même Dieu qui avait intervenu ce jour-là, le même Dieu qui s'est levé ce jour-là en Égypte pour leur démontrer que ntangu ya bawu me kusuka, c'est le même Dieu qui est en train de démontrer à tes ennemis que ntangu ya bawu me suka, ntangu ya bawu. Me suka. C'est le même Dieu qui est en train de dire à tes ennemis, aux magiciens. C'est le même Dieu qui est en train de dire aux magiciens aujourd'hui. C'est le même Dieu qui est en train de dire aux sages aujourd'hui. C'est le même Dieu qui est en train de dire aux enchanteurs. Yina beto lenda tuba ba bantu yina ke kusadilaka kindoki. C'est le même Dieu qui est en train de donner le message na kutuba que ntangu ya beno me suka, ntangu ya beno, lulendo ya beno me suka, lulendo ya beno, ntangu ya beno me suka, ntangu ya beno me suka, ntangu ya beno, ntangu ya beno ke kusuka. Ya oyo ekomi ntangu na Nzambe. Tika ete ye moko Nzambe apambola liloba oyo. Tia elikya na yo na Nzambe. Kotia elikya na yo te na biloko ya mokili oyo ezali lokola tolobaka bimpangula. Tika ete Nzambe akoba kopambola liloba oyo, akoba kokotisa biso na mozindo ya likambo bantangu nyonso. Amen. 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 Beto ke kuréciter mambu ya beto yina ke na kukangisa maninga. Philippiens 2, 9, 11. Beto ke kwenda, non? Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous comprendre quand nous sommes en souci. Disons-lui toutes nos craintes, ouvrons-lui tout notre cœur. Bientôt ses paroles saintes nous rendront le vrai bonheur. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous défendre quand nous presse l'ennemi. Il nous suit dans la mêlée, nous entoure de ses bras, est celui qui tient l'épée, qui décide des combats. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous apprendre à vaincre en comptant sur lui. S'il nous voit vrais et sincères à chercher la sainteté, il écoute nos prières et nous met en liberté. Na kilokola yayi beto ke kulomba na mama longi ke tatamana kusambila, na kuyekola bimbevo nyonso. Mutindu nge me kuzaba kilokola ina nge ke na kubela, ntima ya nge pe me kota na kati ya boma. Kimbevo na nge me kuma mutindu kitezo ya Pharaon, ina me tediminaka nge. E kilokola yayi, mama longi ke na kusambila, na kuyekola bimbevo nyonso na maboko na Nzambe. Ke Nzambe akoba kosembola loboko oyo ebikisaka, na kobikisa bana na ye, na kosimba banzoto ya bana na ye. Ye ntango azali kobondela, yo pe na se motema esika ozali, nde ozali kobondela. Nzambi ya beto na mazulu, diaka tambula matondo ina me kukatuka na mantima ya beto Yesu Kristo. O na manima ya kuwa mambu ya nge Mfumu, ni bimbevo beto na kupesa na ntadisi ya nge. Nge kele docteur ya ntete na ya mansukina Yesu Kristo. Kaka nge Yave Nzambi lenda kunyakisa bimbevo na babantu na Yesu Kristo ina me kukota kati-kati na bimbevo Yesu Kristo. O, kana na nge ve Mfumu ya nkaka nani? Nge fidisaka mwana nge Yesu Kristo, samu ti Tata Nzambi beto kukuluka. Samu ti Yave Nzambi beto kukatuka na kati ya kinanga Yave Nzambi ya mutantu. Ni kuna Mfumu na kilokola yayi, bika ti Tata Nzambi, nge lambula diboko ya nge Yesu Kristo na bayina ke na l'hôpital, banda mfulu ya ntete ti ya mansukina nge me kuzaba. Bika ti Yave Nzambi, diboko ya nge ya kuluta kati-kati na banzutu ya bawu, samu ti ba kutambula lunyakusu. Bayina Tata Nzambi me kulala na mfulu, bayina me kukangama kati na bayinzo Mfumu, bika ti Yave Nzambi, lunyakusu ya makedika mpe kutala na kati-kati na bawu. Samu ti Mfumu bawu mpe kuvutulisa nge matondo. O Yesu Kristo na kilokola yayi, bika ti nge wila beto Yave Nzambi. Na ntadisi ya nge Mfumu beto me kufukama na kulomba. Ni kuna Yave Nzambi na kilokola yayi, bika ti mpeve ya nge kusala. Lulendo ya nge Yave Nzambi ya kumonika. Samu ti nkembo na masika ya ke kuvutuka na nge. Wila beto mutindu kele zola na lemvo ya nge. Beto me kulomba mutindu ina. Amen. Amen. Diaka Nzambi ya beto, mutindu nge sukisaka, mutindu nge tadisaka kilokola ina, ke lulendo na bimvwama nyonso ina vana sikidila, ke tulendo nyonso ina vana sikidila, ke devant nge Nzambi ya beto, ya vwandaka minime. Ni kuna Nzambi, tulendo ya ina ke na kutelemina ba ya nge, samu na kutula ba envoûtement. E nge me kuzabisa beto, na kati ya mambu beto me kutanga, à quel niveau il y avait notre Dieu, où Pharaon comptait sur les magiciens, qui avaient, Éternel, leur, nous pouvons dire, le service qu'ils faisaient, il y avait notre Dieu, c'est pour pratiquer la magie, c'est pour dominer sur Israël, c'est beaucoup de choses, il y avait notre Dieu qui se faisait, aux enchanteurs également. Et donc lui, il pensait tellement qu'il était entouré des féticheurs, tellement qu'il était entouré de ces gens-là. Et donc, il pensait que nyonso kaka ndungunu na ndungunu. Na kilokola ya, Tata beto Nzambi, ntangu ikuwa kibusi ya ke kutimuka, kibusi ya ke kudiatukuswa na tulendo ya imbi, ntangu ikuwa que yandi ke sala na kati ya kizingu ya, que tout ne marche pas, qu'elle est devenue esclave, il y avait notre Dieu, des songes bizarres, des maris de nuit. Elle est devenue esclave, Tata Nzambi, na kati ya kitezo ya ba mari, femme de nuit. Pendant combien de temps, Tata Nzambi, kitezo ya mutindu ya ke kukwamisa kisielo ya? Pendant combien de temps, Tata Nzambi, que kisielo ya ke kukota na kati ya minkwamusu ya mutindu ya? Mais Nzambi ya beto, quelle que soit la taille de Pharaon, quels que soient les projets de Pharaon, mais tu nous as dit avec notre Dieu que ces projets ont pris fin. Seigneur, que tu nous as dit tellement que tu avais annoncé cela. C'est-à-dire par ce signe que tu avais démontré ce jour-là. Na kati ya nyoka, nge ni nyoka ina lenda mina tulendo nyonso ya mutantu, ina lenda diatikisa banyoka nyonso ya mutantu. Ni nge Nzambi ya beto, kilokola ya Tata Nzambi. Bika ndungunu monika na kisielo ya nge, quels que soient les envoûtements, quels que soient, Yahvé notre Dieu, les attaques, quel que soit tout ce qu'on avait, Yahvé notre Dieu, pris, ina kisielo ya kotaka vandaka mutindu otage, proie ya mutantu, mais kilokola ya, beto me tuba nul et sans effet, na kati ya ba stratège ya yandi, na kati ya ba plan ya yandi, ke ya vwanda ba mort subite, ke ya vwanda Tata Nzambi, mutindu nge me kuzaba, ce qui donne, ce qui, Éternel, élève ta colère, c'est que, Yahvé notre Dieu, tu ne veux pas ceux qui veulent prendre ta gloire. Tu ne veux pas ceux qui veulent s'égaler à toi. Éternel, il n'y a pas un Dieu de terre ici dans le monde qui peut s'égaler à toi. Ni ina Nzambi ya beto, cela fait surgir ta colère. Ni kuna kilokola ya, Nzambi ya beto ya lulendo, bika nge tatamana sala, na nge nungisa ba ya nge, nge nungisa beto me tonda, parce que Nzambi, nge me simba nzutu yandi. Beto me tonda parce que nge me simba kizingu ya yandi. Beto me tonda parce que Nzambi nge ke kusala ya kulutila. Tambula matondo ina me katuka na kati ya bansekene ya ntima na beto. Ni kuna Tata Nzambi tatamana kusala na kati ya maninga yayi, samu ti beto tatamana kuvutula nge matondo. Na nkumbu na nge beto me sambila. Amen. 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 Batata na bamama, ni matondo kaka beto ke na kuvutula beto nyonso, samu na ina beto me kulakisa ndingumunu ya beto na kulanda kilokola yayi. Ba ina ke na kutatamana na bisalu, journée ya mbote, to na dibundu nyonso, journée ya mbote. Bisielo nyonso ya paroisse ya Mayangi me kupesa beno bambote mingi. Et donc, ina me vwanda beno ni Tata Longi Sita Bikumu Gavani Apollin, accompagné Mama Longi Sita Vani. Et donc, Tata Nzambi vwanda na beto nyonso, kilumbu vwanda ya mbote, bika beto tambula lusakumunu ya Mfumu. Bika kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo ina me kulutila mazayu nyonso, zola na kintwadi ya Mpeve ya Longo, ya tatamana bieka na kuvwanda na beno. Amen. Amen. Matondo, kilumbu ya mbote na beto nyonso.